Pemirsa, karya ngusaba kedasa di Pura Ulun Danu Batur Kintamani Bangli diawali dengan pepada agung hari Kamis 2 April 2026. Prosesi yang rutin dilaksanakan saat puncak karya setiap purnama kedasa ini melibatkan gong 35 barung. Sekitar pukul 13.00 WITA, jaba sisi Pura Ulun Danu Batur telah dipadati masyarakat maupun ilen-ilen pedada agung. Sebanyak 35 barung gong mengikuti prosesi sakral tersebut yang turut diikuti PKK, komunitas Deng, dan sebagainya dengan jumlah kelompok hampir 70-an kelompok. Peserta berasal dari Kabupaten Bangli, Gianyar, Buleleng, dan juga Badung. Semuanya adalah pasihan Ida Betari Sakti Batur. Adapun Tejakula tahun ini mempersembahkan seekor kerbau yang merupakan ritus 10 tahunan. Pengomong Pura Ulun Danu Batur yang juga manggala karya ngusaba kedasa warsa 2026, Jero Gede Duhuran Batur mengatakan, prosesi pepada agung ini bertujuan untuk menyucikan sarana dan prasarana yang akan digunakan dalam upacara ngusaba kedasa. Prosesi ini disebut maca cingak, yaitu ritual mengelilingi batas wilayah suci Desa Adat Batur. Titiang Jero Gede Duhuran ring Pura Ulun Danu Batur nguningayang atur untuk kegiatan ring puncak karya rahina sane mangkin lemonang purnama nang kedasa. Karenen punika Ida Betara sedereng katuran kamargiang pepada agung. Tetujon pepada agung duwene wantah punika macecingak ring panjak Ida sane gumanti para subak sane maturan atos napi luiripun madasar punika mangda becikan napi wastana kesuciannya nika sekalian napi wastana pepada agung punika sane kamargiang. Wus punika malih jebos sorenyane wau nglantur Ida katuran puja wali sapunika. Untuk nyejer ngawit saking tanggal 1 nyantos tanggal 12. Duaning titiang punika nyantos tilem, wus punika sampun Ida Betara katuran ngluhur sareng sami. Nggih, titiang nunas ring para umat Hindu sareng sami ring dija magenah, para pamedek, durusang pedek tangkil ring sajeroning Ida kantun ngadeg malinggih macingak riki ring priangan Ida ring Pura Ulun Danu Batur, durusang galah katur ring galah napi sane becik durusang salami Ida Betari nyejer. Sarana prasarana yang diarak dalam pepada agung ini adalah bagia, pula kerti, penyejeg, pala bungkah, pala gantung, palawija, hewan untuk dipersembahkan, plawa atau bunga, dan sarana prasarana lainnya. Dalam pepada agung, pralingga dan pratima Ida Betara Betari Pura Ulun Danu Batur juga dipundut atau diusung oleh para krama. Prosesi ini disebut maca cingak, yaitu ritual mengelilingi batas wilayah suci Desa Adat Batur. Menurut kepercayaan setempat, ritual ini menandakan Ida Betara Betari Sakti Batur turun kabeh dan mengalirkan kesejahteraan bagi umat. Setelah pepada agung, rangkaian upacara dilanjutkan dengan puncak karya ngusaba kedasa. Doa dipimpin oleh Jero Gede Batur bersama Jero Balian, Jero Penyarikan, dan Jero Mangku. Pada pukul 00.00 WITA, dilangsungkan bakti tengahing dalu di jaba tengah Pura Ulun Danu Batur. Indrawan dan Angkat Wirawan, Bali TV.